Таштып аймаандағы культура туразында пӱӱл орай даа полза, аал хониинда істенчеткен улустың танығлығ пайрамы ирткен. Тамах аларында, мал ӧскірерінде, халас идерінде паза даа пасха кӧрімнерде чидігге читкен илігҷі тоғынҷыны паза ветераннарны алғыстирға ӱнетін кил парған Хакасияның аал хонии министрі. Пу кӱн «Нива» хоныхтың, КФХ-ларның паза халас итчең пірігістің тоғынҷыларын аарластығ пічіктернең паза ахчалығ сыйыхтарнаң таныхтааннар. Россияның паза республиканың аал хонии министерстволарының аарластығ пічіктері ікі кізее читірілген. Оларның пірсі Галина Сазанакова. Чииттер хомай килче, тоғынарға алза, ниме, килбинчелер, потому что пістің мында, ниме, жильё чоғыл, квартира, ниме, съёмный, наярлығ турча. И вот поэтому 1 марта пӱӱл чылда піс приняли, ниме, чиит, ниме, выпускникті ХГУ-ның, пістің ветеринарный факультет тоозыбысхан, Бурнаков Юрий Николаевич, 1 марттаң пісте тоғынча ветстанцияда позы, ол Таштыпта чуртапча. Но вот ӱгретчебіс аны хан аларға, прививка идерге, прай чирде хада чӧрчебіс. Пӱӱл Таштып аймаанда кӱске чахсы тур пирген сылтаанда тоңастығларны тузында чыып тартарға маңнанғаннар. От ідӧк чахсы пилетілген. Артхан азырал садығға парча. Пірее чылларда хонҷых Тывадаң даа килчелер садызарға. Пылтырғыдаң сығара «Нива» хоныхтаң наа кізі устап парча. Ол ідӧк чахсы урожай алар ӱчӱн ікі наа комбайн алған. Тамах салар чирлерін хатығ хайығда тут парча. Фермерлер ідӧк постарының чирлерінде кӧп тоғыс апарчалар. Хазна полызии пастыра ох техника алып алчалар. Анзы тиксі аймахта аал хониин кӧдірерге чахсы полысча. Пӱӱнгі кӱнге пістің хайди Хакасияда 23 полза, пістің кӧмес 22 сых парған прай районда. Ну, пірее хозяйствода хайда пар от сазыр пирген, хайда кем, техниказы пар, чирі мағат, удобрение принимать полчаң, оларның севооборот, оларның урожайлар мағат. Тоңастығлар пу такой мағат ӧскен, ам пістің пар возможность артыхты садығға, мал азығын тимнеп парғанда, артығы садығға пар. Ам пирзе анализха, хайда ниме пар, ол буғдай унға парар. Халғанҷы чылларда Таштып аймаандағы чуртағҷылар иттіг мал тударға кӱстеніс итчелер. Аннаңар мал саны мында чылдаң чылға хозылып одырча. Пос хониин тутчатхан улус ідӧк тоғынҷыларын аарлап, алынҷа ахчалығ сыйыхнаң таныхтаан. Пістің пір хозяйстволар ма, постарының ылбыхха тіпчелер анда, письмо алдыр кізі. Олар тоже постарына мал азығ тимнеп полғаннар, малларын хыстатпаштар чахсы. Прай саны пістің, мал саны хызырылбинча, кӧместең хозылча. Фермердің хозяйствоның маллары хозылча. Но име чоохтаза, пу аҷохтаң сосха, тың тӱспин сыхханнар аны, постарын тӱпсенді кізі. Таштып аймаанда аал хонии чахсы саринзар тиліпчеткені іле кӧрінче. Пӱӱл пір кізі сӧбіре грантын утып, 50 пас інек паза техника алып алған. Ана іди сыдамах тоғынҷылар аймахтың паза республиканың экономиказын кӧдірерге кӧп хозым итчелер. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.